Adapun mayat kafir maka disoalkan dia 40 hari. Berkata Ibnu Jarih pada musnahnya daripada Haris Ibnu Abi Al-Haris daripada Abid Ibnu Umay berkata yufnanu rajulani mu'minun wa munafiqun. Fa ammal mu'minun fa yuftanu sab'an wa ammal munafiqu fa yuftanu 40 sabahan. Artinya difitnah dua laki-laki yakni di dalam kubur, seorang mukmin, seorang lagi munafik. Maka adapun yang mukmin itu maka difitnah akan dia di dalam 7 hari. Dan adapun yang munafik itu maka difitnah akan dia 40 hari. Intaha di dalam kitab Al-Hawi wa Tawah.